narakunze communication ya D1 ingene D1 ya communica na public waboneze yuko hari abantu nyene yari yiteguriye cyane ikindi kintu cyangyoheye insure kandi vuge big up gose kandi bimwe bikomeye ku bafans bakuru muziki Burundi ni kujya kuntu bamweretse ko indirimbo ziwe bazizi kurushawe kwishe nubwo hajya ngo ubwo rero ngo burashobora gutuma bigi ushobora kubura amasaganirizo kandi ugasanga urahushije kandi utari guhusha kubera gusubwo uyu ubwoba ni kishambe gikomeye cyane dukwiye kwirukana mu buzima bwa misi uko akora ikintu kagira ubwoba ntacu ushikaho kivoda bica bigorana ariko bigi reka nakubwira ikintu kimwe cyumvikana Mutama Toussaint igihe ategura ryo rubanza rwo kugurura hajya ahantu ntabwo yigeze agira ubwoba yahagira ubwoba ntavyo gukora ntibyari gushoboka sinzi kuvyibuka igihe abaye ikiganiro kwa Nisa aramenyesha makuru wabona nze yuko ari umuntu atekanye ari pose cyane rero nigihe batanguye kuzungurusha abaririmbyi wabona nze yuko ari umuntu yamari hafi cyane uvuze ati mbega murashobora kuturunkira umuririmbyi acha kubwira ati neza cyane Biggie ikintu cha Gerra Plazza kivodo nko kwivuze by the way bivuze cyane ubuherutse imbere ko kiba meme hagomba hagiye ko na kiba so vye kirekire so atsubira abatuma gatandukanye aje kwitubwira baho cyo gitambwe dasanzwe cugugura Gerra Plazza yari maze imyaka myinshi bashakira akora mugabo bashaka guhonu bari bakonuveye cyo ngombwa ko bacugura ku mugaragaro ubona yuko batumye ko Big Fizzo the living legend himself mu gihugu yarasazo ari mu Iburaya by the way afise tour Iburaya na Davis nando ari byo gatandukanye muri Europe ubona yuko azori mu bihugu bishika bitano muri Europe ariko tusavye ati je kamfasha umuziki ubonda kuriha amahera uroke mu gihugu cy'u Burundi ushaka kugira iki ushobore kugaruka gufasha bene wacu batoyi bawe wasize nga ku butaka bw'u Burundi mudufashe kuba kiyo kibanza gikomeye cyane beshi bita ngo ni Dubai mu Burundi ari mu cyo Gerra Big Fizzo aremeye avuga ati genda haje aramuri hashika kandi mu gihandi Big Fizzo yamubwiye ati mwana ubwonje undi ati rero tu kwaje nangisanzwe ndino n'ubundi bivuga ko ku munsi waje wa kabiri afata rutemikire yasubiza mu yerekezayo rero kandi Big Fizzo afite n'ikindi gitamo mu gihugu cy'u Rwanda azove mu Rwanda asubiraho kandi buraya bivuga ko ubunye ni nk'umurimvye bwo kusazwe yibiri Rwanda ndagifatuko na cyane ariko nuko gusafisa ibikorwa byishikara kora hariya anye rero si wonyine bifite mu giteramo hariyo na D1 hariyo na Double J Bad Boy Killer hariyo kandi na visual of live music gitamo cyagiye utangura neza n'igihe cy'isaha 4 zirenga n'inusu gato z'ijoro ariko imbere yaho bakivodo ndakwibutsa ko tuse yaragize cyo bise VIP party yatumye abantu bakomakombe mu nzego zitandukanye ndavuga mu bushikiranganje babaje baserukiwe n'urongo gisaka cya Bujumbura Medoraville hari ukana bashikiranganje batandukanye bashinga amatwi batandukanye abajene y'abakoloni batandukanye bari baje kugira ngo baracyo ico kibanza babwiza tugo batandukanye washaka n'umuvye watusubwiye no yarari ariko umuntu habonye Brice sinamubonye bo urazi neza yuko Imana Brice baravuka yego n'umuntu kenshi yamanye nawe nyine ameze hage nawe nyine asiga beze nka Fariyazi ni marero tu urumva umuheruka hano ugasanga umugenzi yamaze kwicomokera nyene ibintu mafere yiwe kumbure kutaboneka ntabwo ari bibi kandi sinavyiza kuko ugiye kuraba nashobora guheba business nawe nyene ariko arakora ariko abandi bivuga tose ntibari nka mutu wabo nashaka we yagize na mariage we uri ari kumatiki bako yafashanya na mu bisanzwe rero mugena ataha no bantu swatse bari nabakonkira pardon Chena ugasanga bwatano bantu bimeze gute Nemisigo bavuka rega simpa gusanga ntavyo ko navuga ngo ntibumvikana uko bikose ko barumvikana kuko najyari mu misi heze yarigeze kubona umenga bari kumwe ariko kwa kijya kivodo cyategumwa muremure umwe ntiyakubasa umwe yakuhashika reka je niza nje ntamubonye petete urashobora gusanga ariko muri VIP party naragerageje kwa je ingezo na tubiri numeshe makuru kugira ngende urijisho ngenda kwavyiza gushikiriza abantu bacu ubona bonye yari mu vye watuse no kumekeza neza cyane nk'icero cinshi ubona ko byakomeye cyane rero cyo gitamo igibego kitagwa ko ndabwiye ko cyatanguye na VIP party cyo gutumira gusangira ibana kwa kujya none bavuze ati ni kukuye na kujigaragaza izo champagne waranywa ukajya for free nta wagurisha nta tike nta bill yari hejuru yawe gucuriha oya abantu bose bari ngaho bose baragiye abakozi barajya abapolisi barajya bacuza abategetsi ababamusa barajya abantu bose batazi matike bose barajya baranwa umva abantu batari bwa mbere sinibaza so nyuma ngaho rero ndacavuga afata ijambo hafashe ijambo by the one bishobora bagiye atanduka abategetsi amatusa avuga ati uwaza gwa mbere uraheze tugimanza gwa kabiri ati gwa kabiri tugiyemo rero
mukabona abandi bantu batakubinjiramo ntimuze gutangara tusubaza kwa kabiri niko bati wifuza kuguma ngaha agumenga utavyifuza nakumva atamutekano umeze neza canke agira gute canke amagara yiwe nyene canke yihagiye igiye kwiryamira hejuru canke yitahire niko rero bacavuga ati rero bamwe bacu barataha bagumaho bone ko abantu bacitabuze barinja ku bwinshi kivodo Gerra Plazza yari yuzuye ku buryo yo fete jene byansize uzaje bazana ndaje ngenda maze machuwa zigeze naje acengenda kubera naje mva byaba ngombwa ko nza kugaruka igitamo cyatanguye nangiye kubitsa gato kuraba umuntu nagiye kugaruka nka saa 4:50 saa 5 z'ijoro nagiye kugaruka mu giteramo usanga diwana kuri stage mugambaje bambwiye ko diwana maze hafi nk'iminota nka 15 kuri stage ubwo ko diwana kuri stage saa 4:50 reka Big Genda gutware gatoyi guhereye saa 12 kugeza isaha 4 hafi saa 5 Big ndakubwire ko ikibanza cyabaye gito mu bisanzwe ugiye kuraba cyabaye gito kuko uravye kujya bavuze ati abantu basuyima benshi by the way yes kujya bavuze ngo nta VIP ngo nahasanzwe hose umenga harangana byose ni bimwe yego Big ndakubwira icyo cyumvikana nuko muri VIP naraduzeyo nja kuraba kwirabira n'amaso yiwanje urabona kijya kibanza ngene kiba kingana nukuri abantu barahonyura nako muri VIP abantu bagahonyura nako rero urabona neza yuko cyari ikintu cyari cyateguwe neza kandi deja n'abartiste bari hagiye anye bari bihangana ariko rero gesa zo rukuza yuzo ngo atartiste babahari na cyane ako kabijya rero hajya muri VIP niho habaye rero ako kantu kakavirigire uko abantu bose ntibabitahura ati none gute abantu bashobora kuzura bagashika ngaha anye uko tukabona ahantu dushobora guhonyora haruduca kandi itike hari amafaranga ngana guca 200 avuga ati no kameme il faut tous atwongera indi bonisi adusumbushe ruba kuko cyari kintu gikomeye Big mu byegi baragaragara reka maze nshimire kwanza nyakuba wa Mutama D1 yaravyerekanye neza yuko yanaberewe by the way D1 yaraberewe cyane kandi yaravyerekanye yuko bishoboka kuvuza indirimbo ziwe akazivugiriza ku vyuma indirimbo ziwe nukuri Big umuntu yari mu rujya mwanya yashuye kubona ingene igiteramo gihaye kiravansa yabuye neza yuko D1 kumbure ivyo kuririmba ku masede atari impano yiwe nukuri narakunze communication ya D1 ingene D1 ya communica na public wabona neza yuko ari abantu nyene yari yiteguriye cyane ikindi kintu cyangiyoheye insure kandi vuge big up gose kandi bimwe bikomeye ku bafans bakuru muziki Burundi ni kujya kuntu bamweretse ko indirimbo ziwe bazizi kurushawe urumva Big yarashobora kuririmba igitero ca mbere mu byafise public bro D1 afise public imwirenze ku buryo yes bigoye gutaba ubwiwiwe niko navuga naje ati Jesse ntawe urokunda abaririmbizi abantu bankunda public irakunda indirimbo ziyo tellement ki wanashaka soba ngusunya Double J cyane kwa Double J aramukuriye gatoyi muga ugegeje kuri D1 n'umvuto kazanye n'umwanya ziriye ko afite public nini cyane kandi ifise mu ntoki yes Big tukiri aho nyene mu byagenze neza reka tuvuge uti rero dusukaye dushimire cyane mwe bwimba mutima abaciye hajye anye kujya podium ariko reka mvuga ati respect cyane kwa Mutama Vishu Love Big ntawo bideha Vishu kivodo sinzi Vishu bore kandi tugende za kumushaka ko Vishu dore ko diwa twajeje tuze kwa Double J kwa Double J rero sinovuga byinshi apyo diwa cyasura Double J cyindi kwa Double J rero hari ikintu je kitangiyoheye reka naje nabuke hari ikintu kitangiye kandi cyabaye n'ukuri naraswe kuba desi mwe ndavuga ati no reka ndindire ndabe aho biza guherera mu bisanzwe abamizisi bari haje sawa baje kuvugiriza D1 baci barindira ariko haca haza umuntu niba arababwiye mu matwi guke gake abamizisiye bava kuri podium baramanuka urumva podium ikisigara nande umu DJ umu DJ ni umu MC yari MC Macha Dora Capital arahamagara tugira turyoherwane na Double J Double J baramuhamagara Double J ubwa mbere yarururutse yaravuye hariya muri VIP araza ajya ku maeskalier arengana ujya mu ryango arahahagarara umu DJ aguma kwita zijya MyQ zijya ki arazikubita kugira abumvishe neza yuko yamaze gushika Double J karara bararindira kabisa turarindira turabura
tumaze kubura abantu batangura kwiduga hajya inyuma ati mbega none bimeze gute ko tumubona hajya anye muga ntamanuke hasa vipi urumva abantu nyene urabona neza yuko baguye mu kantu bavuye muri yo bavuye muri show mugabo ucyubaryamika hafi minota 15 utarinjira kuri podium ndibaza ngiye yashatse ko ariko cyakiye buje cha microphone ko ata microphone samfiri ari ihari ketse vishaza yizaniye wewe wengera rindi yamutene micro azavara ririmba avugisha abantu bo biya biryoshe cyane sije kubibona niyo mpamvu je baje kwibara yari yarindiriye ubundi bwo Double J yararindiriye kandi yarahujije abantu cyane kandi cyo bizira kuca bwanje ntagewe na Double J sinabongo Double J dafise kiri kubiragoye kuri performance ziwe Double J afise indirimbo z'amahiti indirimbo ziri mu bantu mugabo nta movement ashiramwo nini cyane gushusha abantu cyane mugabo afise indirimbo zifise hit ahubwo Double J nimba ko aranyumviriza nivyo nagira hakimoza manager wiwe Double akene mu DJ amufasha kuri performance umu DJ bagumana bamenyerane amenye repertoire ingene igenda yiwe amufasha kuri performance ndabashambwiye ngo afise DJ Zenobino ati okay nyemeze shatse bigemeze kibwena nikimwe Double ko kuraririmba buke ko kunavyibusha titerura umu DJ azamufasha asunikiramwe indirimbo aduza nama afise bo bade wana bateza ko afise na microphone nawe nyene Double afise microphone DJ afise microphone kuja banya abantu babaze nk'abaruhora gatoyi acazungira avuge n'ijwi DJ kugira ngo afashe Double J kugira kuya kiriko aramufasha siko bahura performance za Double J na kiriko kiriko arafasha cyane Double J kugira ngo bashuhe cyane Double J ko kunavyibushe wakwiterura kuduga yabigoye cyane ariko all in all Double J afise ama hits indirimbo za Double J bujyanye iyo kaza kiriko canke bo nakarore kiko yazirinde za ndirimbo performance yakiki birenze cyane so ivuga ko Double J kire mu DJ wajana amufasha mu supportinga muri ico kiye kuko nabo na DJ Zenobino namubwiye ati Zeno rabu uvuge wewe hanga Double J hagiye omenga bivuye mwari numi wati Zeno oya duga babwira abatsa matatu babwira tuzi bitamba bagira kominduru akacabwira Zenobino ari inyuma bagacha bakominduru Double akacaboneraho kutuza kwiju rya Zenobino ndayivuga rero kintu cha Double J iyo girageza naronde mu DJ soti nimba Zenobino ngiye gumanisha nka mu DJ afise vibe amutahura ashobora kumukompleta ariko Big je ndiko ndiyumvira none ni kubera ikintu Double J atavugije muziki live kandi tuzi neza yuko Double J yagize semi live yagize semi live kubera ikintu semi live igihe shaka gira 100% ntuze playback igihe semi live biyushamwe beat ubo cyangwa akavuza piano gusa kushamwe nanuze inyuma wadatawa semi live nimeze si live ija kwija live yavuze bitari piano byose tutu barakuramo so ya DJ hari ariko Big tukiri ngaho nyene jewe ngira matize yabaye make baziko uberutse Double J abandi yamaze akanya gatoyi yari yasa yibereye mu Rwanda umwanda agize entraînement watari hari niyo mpamvu je niyumviye yuko rero Double J kumbe nico kintu naco nyina kigaruke ko kirabe uko kirashobora kumufasha aprisi just semi live mbo nyene nk'umuntu akunda umuziki sishura kuyishimangira ariko ntazima gato kivodo byase mira niyo muri antu shaka bakoresha ubucane erega Big bisaba yuko uwo mu DJ nawo abantu babiri swate umubaziste canke umupianiste canke umubatteur il faut kubahura n'uwo mu DJ bakamenya ivyo bakora urumva kuko hari igihe usanga music isiganye ugasanga wewe DJ ntabwo uri kuri completa kuri baba musiciens abandi babiri bari haje ugasanga ibintu bice bigenda nabi rero yumviye yuko rero cyamucaba ati Double J narabingene abikika abigenze hanyuma arondere rero umu DJ n'aba musiciens babiri nyimba yifuza kuzoragira iyo semi live kugira abo bantu batatu bakorane hama nawe rero aze kumarira nyene nk'umuririmbyi w'Imena Big je nzamura cyane untware kwanza kwa muta